Chan hrawng in Baibal ka thim hmun tam na ka rel lai. Biaceihtu 17 nak ka voi khatnak kan rel lai. Biaceihtu 17 thlacam bu tein Ṭial Uk nih zeidah thawngṭha a chim lai, zeidah sermon a ti bawl hlah. Bawipa nih zeidah a ka thlahpiak lai timi tu bawl hna usih. Ephraim tlangram mi pakhat biaceihtu 17 ka van rel lai cang khat in Ephraim tlangram mi pakhat a min Micah a simi a rak um. Cun amah nih a nu sinah ngunphar 1100 an in lakpiak i cu kong i chiat na seh i ka na theih ah na chimmi kha zoh hmanh, ngun kha ka sinah um ko, keimah nih ka la, tiah ti. Thiang Thlarau na fianter ko seh. Thlacam bu ngai ṭhan. Ngunphar 1100. Hallelujah. 1100. An in lakpiak i cu kong i chiat na serh i ka na theih ah na chimmi kha zohhmanh, ngun kha ka sin um ko, keimah nih ka lak, tiah ti. Cun na nu nih, ka fapa cu Bawipa nih thluachuah pe ko seh, tiah a ti. Ka fapa cu Bawipa nih thluachuah pe ko seh, tiah a ti. Kan thangṭhat ṭha seh. Biaceihtu 18. 30 nak zawn te ka rel ṭhan lai. Cun Dan mi hna nih cun sui milem cu suaimi milem cu anmah caah an i phun. Cun Dan mi hna nih cun suaimi milem cu anmah caah an i phun. Cun Moses pa Khersom i a fapa Jonathan le a fapa hna cu ram kha sal i an tan ni tiang Dan miphun caah tlangbawi an si. Cathiang chuahpitu kan thang ṭha seh. Tuzan ah i hrawmṭi dingin Pathian sinah thla ka cam mi Bawipa nih ka nunnak ah tuzan ah chimphuan in a ka fialmi cu zei ruangah dah Dan miphun tla zei ruangah dah Dan miphun kan tla tlangtar in thiam kan hrawm hna i zaangfahnak in na rama piakpiak dingin a ka bawmtu ding Jesuh nih kan sawm hna lai i ka hin Bawilung in pakhat pahnih cun ka fanu pathum pali panga paruk pali nu pasarih pakunu pariat pakua pahra 11 cun sansan pa 12 he nan ka bawmh lai. Nan ka bawmh lai i Baibal ka relmi paohpaoh kha nan min an nan lak lai. Nan min an nan lak lai i nan min kan i chih dih lai. Oh, nan min an thlau lai lo. Nan min kan bunh hna lai, kan bunh mi hna paoh nan dir lai. Genesis 35 25 in ka rel ko lai. Genesis 35 25 in ka rel lai i zohhmanh ah nan ka bawmh lai. Leah fa ah Reuben kha min dir kha Reuben ka ti ka min na phi la. Na min kha na philh lai lo mu. Reuben. Reuben na dir. Jakob fapa upa bik ah Simeon na min na theih lai. Kha Simeon na min philh hlah. Levi, na min philh hlah, na min kan au ṭhan te hna lai. Levi, Judah, kha na min philh hlah. Judah a si. Issachar, Issachar le Zebulun an si. Rachel fa Joseph kha nan min homat philh hlah u le Benjamin an si. Nan min philh hlah u. Nan min philh cang maw? Nan philh lo. Bawipa chan a seh. Rachel salnu Bilhah fa Dan. Dan le Naphtali an si. A min an philh maw? Dan Naphtali an si. Leah salnu Zilpah fa Gad Gad he Gad min philh maw? Gad le Asher an si. Sansan pa Asher kha nan min man philh lo. Hi hna hi Jakob nih Mesopotamia ram ah a hrinmi an si. Kha. Cun ka vun rel ṭhan lai i nan min kan aumi hna paohpaoh kha nan ṭhu ṭhan lai. Jesuh min in. Judah phun in thong 12 Judah na ṭhu kho. Reuben phun in thong 12 Reuben na ṭhu kho. Gad phun in thong 12 Gad na ṭhu kho. Asher phun in thong 12 Asher na ṭhu kho. Naphtali phun in thong 12 Naphtali na ṭhu kho. Manasseh phun in Simeon phun in thong 12 Simeon na ṭhu kho. Levi phun in thong 12 Levi na ṭhu kho. Issachar phun in thong 12 Issachar na ṭhu kho. Zebulun phun in thong 12 Zebulun na ṭhu kho. Joseph phun in thong 12 Joseph na ṭhu kho. Benjamin phun in thong 12 hi an si. Aho dah tan? Dan. Dan aa tel ti lo. Genesis ah Israel phun phun 12 kha biathlam kan vun rel tikah biathlam ah Dan miphun an i tel ti. Zei ruangah dah Dan miphun an tlau? Zan ah Dan miphun an tlaunak kong pehtlai in Pathian bia kan hrawm hna lai i thlacam tein Pathian bia kan ngai hna lai i Jesuh min in zei ruangah dah Dan miphun an tlau timi a kan fiantertu Thiang Thlarau nih muko bantukin a ka tumpiak khawh nakhnga ding a ka tum khawh nakhnga ding caah Jericho muko tumpiak ding in Bawrte sangkap nu Amen. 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 Bawipa chan a pe ko seh. Jericho muko ṭhawnnak nih innchungkhar zawtfah damlonak ruang vialte chim dih selaw tuzan ah fapa zong chim kho lo rel kho lo in khenkhamtu ruang vialte Jesuh min in chim dih ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Atu nai i a voi khat tak Bible ka vun relmi Biaceihtu 17 kha zoh law Ephraim tlang rammi pakhat a min ah Micah a si. Cu Micah cu tuanbia kan rel tikah mirum a si. Thluachuah hmumi a ṭhangcho. Mi vialte nih nupa ah an hmuh. Cu ngan lo. Zei ruang ah dah Micah um? Zei ruangah dah Micah thluachuah? Zei ruangah dah Micah cu Bawipa nih a hawh? A ruang cu tu Bible kan rel kha. Voikhat cu a nu a phaisa thongkhat le a tla. Phundang in a nu a phaisa, hringtu a nu a phaisa, hnukthlum in a cawmtu a nu a phaisa thongkhat zakhat kha a umnak ding a simi a nu sinah um lo. A um lonak ding a simi Micah sin a um. Thongkhat le zakhat. Cucaah a nu nih a ta a simi a sin a um lo tikah a thin a hung, a lung a fak. Cucaah cun chiat a ser. Hi ka phaisa thongkhat ah thongkhat zakhat a umnak paoh cu chiat a ser. Chiat a ser. Thiang Thlarau kan fianter ko seh. Cun in muisam a langhter duhmi cu zei a si kan ti cun thongkhat zakhat cheuhra cheukhat kan phun hna si. Cheuhra cheukhat hnukthlum cawmtu a nu sin a um ding kha a nu ta a simi kha a nu sin a um lo in a um lonak ding a simi Micah sin um. Cucaah a nu nih chiat a ser. Cheuhra cheukhat hi a umnak ding a um lo in a umnak ding a si lomi nangmah le keimah a um sual a si si cu cheuhra cheukhat hi kan caah chiatsernak a si. Thiang Thlarau kan fianter si. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah a nu nih chiat a ser bak. Chiat a ser. Nihin ni ah cheuhra cheukhat kan ta a si lomi kan sin a um sual a si si cu cu umnak paohpaoh kha Pathian chiatsernak a tongmi innchungkhar an si. Nihin ah kan nei rua, kan hmuh rua kan ti nain thaizing ah thla an nei an zuam ṭhan. Thiang Thlarau kan fianter ko seh. Hallelujah! Tahchunhnak ka lak lai. Nihin ni ah hi puah hi a ngeitu cu sapa kian ta si. Rak ka hlan ta, ka tin kai hlan. Kai hlan. Ama ka lak i ka va chiah ṭhan. Ka pe lo. Ka pe hrimhrim lo. Zeiruangah kai hlanmi si ka ta si lo. Ka pe lo. A umnak ah ka va chiah. Ka chiah lo ahcun keimah ka mifir ka si lai. Nihin ni ah u le nau hna, cheuhra cheukhat hi aw na pe lo. A umnak ah na chiah. Thiang Thlarau kan fianter ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Nihin ni ah na ta ah na ruah sual ahcun ka pek na ti lai le naa uah kho men. LCCC cu ne cheuhra cheukhat cu a pe kho bak dawh ka si lo. Ngai uah lai. Asinain na pe hrimhrim lo. Na pe lo, nangmah ta si lo. A neitu Bawipa sinah a umnak te ah na va chihmi a si. Ka vom na seh. Nihin ni thawk in cheuhra cheukhat a umnak ding simi ah chia loin a um lonak ding ah na chia paoh cu na ca chiatsernak si lai. Asinain a um lonak ding nangmah keimah um ahcun kan caah chiatsernak a si nain a umnak ding simi Pathian sin ah kan chia cun thluachuah tutoinak a Bawipa na hman ṭhan. Thiang Thlarau kan fianter ko seh. Nihin ni ah a ngai te kan ti cun pastor cheukhat nih an chim ngam lomi thawngṭha si. Evangelist cheukhat nih an chim ngam lomi thawngṭha si. Zeiruangah Laimi cu peknak kong chim paoh ah anmah kong ah an ruah peng caah a si. Kannih cu kan kan hnu zong kan ti ko u. Peknak kong an i chim mi zong kan ti rih ko u. Pathian hmai bia kan i ceih te lai. Kan thang thang seh. Hallelujah. Cucaah nihin ni ah ka dawtmi unau hna, zoh hmanh. Nihin ni ah a um lonak ding ah Pathian chaw um ahcun kan neih ciami vialte a ei dih ding a cang. Ei vialte lakah a ṭhawng bikmi cu Pathian chaw cheuhra cheukhat nih a um lonak ding ah a um ahcun aw ei a ṭhawng tuk. Na neih ciami ei dih lai. Asinain a umnak ding a simi Pathian sinah na chiah cun aw thluachuah titoi vialte lakah a ṭhawng bikmi cu Bawipa sinah na chiahmi Bawipa chaw cheuhra cheukhat kha thluachuah titoi lakah a ṭhawngmi si. Hallelujah! Kei cu ka thei lo. Asinain kan u nih kan chimmi cu kan nu kan pa nih an chimmi cu Tidim nih sipuazi tuah vialte lakah a ṭha bikmi cu cheuhra cheukhat pek a si. An pek dih. Kam tham tham seh. A ngai te kan til cun Bible rel lo lamkal lamkaltu chung rel law Cornelius te chungkhar kong hal. Cornelius timi cu nika. Cornelius timi cu nika. Zeiruangah dah Cornelius cu nika Nika bantuk a ceumi chungkhar, a ceumi pa a si kan ti ahcun zoh hmanh. A kong tampi lakah Cornelius cu thlacammi a si. Ka thang thang seh. Thlacam bak. Pathian nih, "Hey, Cornelius, Cornelius, na thlacamnak ka theih." Culong salo a pahnihnak ah Bawipa sinah a pemi pa a si. Hallelujah! Hallelujah! Thlacammi le pek nun ngeitu hi Bawipa nih ni ceu bantuk a ceu termi hna chungkhar an si. Cornelius nun pekmi hna an si. Thiangthar kan bawmh ko seh. Nihin ni ah zoh hmanh. Bawipa sungah ah cang ko seh. Cornelius te cu than cang. Thlacam lawnglawng si lo. Thlacam lawnglawng si lo. Ni ceu bantukin nika bantuk kan ceu khawh nak ding cun pek nun hi pek chih usih. Kan ram cu thlacam le tiphul ahcun kan ṭhawng. Zertini no kanmah le cu ninga ni nanmah le cu zertini nan si lai. Zertini ning ni ram le miphun nubu thlacam ahcun kan ṭhawng. Asinain aw zoh hmanh peknak nun a pek lomi kan tam. Cucaah cun hi kan dawt hna Bawipa chaw hi nangmah keimah ah chia loin a umnak ding a simi Bawipa sinah chia hna usih. Zoh hna. Nihin ni a tlawmte ti a toi i tampi ah karter khotu si. Hallelujah! Kan nu le pathum ka thawngṭha nan ngai ngai lo hi maw? Cucaah Micah nu nih cun a ta a simi amah ta a simi a sin a um lo caah chim a seh. Micah nih a thei a thei le cangka in ka nu zaangfahnak te naw kha na ta kha aw ka sin a um hi cucaah ka nu aw na sin ah ka rak kut e ti le a ta a sa lo mi a sa lo ti kha Micah nih a theih caah a ngeitu a nu sin ah a umnak ding a simi a nu sin ah a va chiah. Ka thang thang seh. Cucaah Micah cu Ephraim tlangram ah mirum ai chuak. Ka thang thang seh. Hallelujah! Bawipa nih a choisa. Hallelujah! Hallelujah! Nupa ah a chuak. Nihin ni ah nangmah keimah zong thlacam bu te ngai. Na cohlan khawh lo zong ah Pathian bia si. Thlacam bu te ngai. Hnukthlum in cawmtu a nu sin a pek. Nihin ni ah Bawipa chaw cu khuazei ah kan pek lai kan ti cu naw. hnukthlum in a kan cawmtu kan nu kan mother a sunglawi kan hmuh lai. Chiahthla kan si deuh si. Voikhat kum thong le kum hnih ah regular crusade kan tuah. I pakhat nu lam ha bia kan theih bal mi si lo. Sama nu tial khon rak chot kum thong le kum hnih si. Khon rak chot e nan inn ah thawng chim duan um ti ka thei. Ton an nga la maw? Ah na ji chil ton khon si. Ra. Ah taxi rak hlan. Kan kun kan kan tlai mitu khat. Zaangfahnak te nan sinah cheuhra cheukhat pek ka duh. Nan sinah kan pek ko hna lai maw? Cheuhra cheukhat cu kan sinah pe hlah. Cheuhra cheukhat cu hnukthlum in an cawmtu numah darchat va pe law cheuhra cheukua tu in kan sinah kan rianṭuan ah kan pek. Kan seh. Hallelujah! Hallelujah! Ai lawm tuk in a kir. Thlacam le cheuhra cheukua in a rak i tel ṭhan. Nihin ni ah cheuhra cheukhat cu Micah nih hnukthlum in a cawmtu a nu ta a si caah a nu sin a cheu bantukin nihin ni ah cheuhra cheukhat cu kan nu a simi kan mother chan hnukthlum in a kan cawmtu cheuhra a si. Cheuhra cheukua tu in Bawipa ram caah rianṭuan u sih. Hallelujah! Hallelujah! Mission ṭuan u sih. Kan khua kan ram ah ṭuan u sih. Cheuhra cheukhat tu cu na nu sin chi. Cheuhra kan kan u sih. Hallelujah! Bible ka rel i siang ke Abraham he thluachuah Minung tampi na nih evangelist tampi na nih cheuhra cheukhat hi nawlbia pi si cun kan ti. Baibal kan rel tikah zohhmanh Abraham thluachuah hmuhnak cu Melchizedek sin ah cheuhra cheukhat pek ba. Nawlbia hlan tiah pek cang. Kan tha tha seh. Cucaah Bawipa nih cun san bak. Hallelujah. Cu lawng si lo Jacob Mili pa a si nain Israel ah min thlen a si. Miphun mipa ah cawisan a si. A ruang cu Bawipa ka kalnak lam hin aw nangmah nih rak ka hruai. Nangmah nih khawng rak ka tonter. Cheuhra cheukhat kan pek lai. Jacob nih cheuhra cheukhat pek lai. A va vaihnak ram ah a saltannak ko si. Bawipa nih a cawisannak cu Bawipa caah cheuhra cheukhat a pek. Ka kam tha tha seh. Hallelujah. Kan vahvaihnak ram kip ah hin aw Bawipa lawmhter hna usih. A chaw a simi kha nangmah le keimah chia lo a neitu Bawipa sin chia hna usih. Hallelujah. Hallelujah. A mi le ka mi ka thei cang hna. Moses a mi le ka mi ka thei cang hna. Bawipa na kan thei cang hna. Kha. Tete khan phun in Voikhat ka hawipa he Mansu kan kal. Mansu kan kal i pastor pakhat he Mansu kan kal i cu lio ah Laitlang a rak um lio i palik sakhan hmu a ṭuan i India phaisa a tlaih hna ruangah an ṭan i an phuahmi pa sakhan hmu pa he kan i tong. Lamphate kan dah. Anih ka piang tharmi si lo. Asinain aw a khuaruah a har tukmi a kan chimh. Cucu nih si kan ti ahcun Tidim peng ah khin khuathlang lei ah caw 80 a zuarmi hmaizat ningani a phan lai timi tiring kan ngai. Cu tiring kan ngai le caan ka cun kan va kal i zohhmanh ṭio kam ah kan bawh i kan bawh i Zanlei sang nazi pali panga hrawng ah khin mi run timi hla sa hna selaw cu bangin a ka kalpi a ka kalpi timi hla khan sak thlu. Ah cucu civui zoh mi si lo. Lamchang in tlangsang kung tang in meithal kan put kan bawh hna. Cu lio cun mi runpi an si rua kan timi kha mi runpi si loin pakhat pa amah lawng tein a caan a si fahnak lakah a caan a lunglawmhnak lakah timi hla kha tiding hla in a rak sak thluahmah le a ra. Cu lio cun kei nih cun ka zoh le ka ṭih ka ṭih ka ṭihmi kha a pumrua a ṭhat caah ka ṭihmi a si. Ka zoh ah khin a thil bak in a thil. Kam thang thang seh. A ruang cu Bawipa thiang thlarau na umpi. Hallelujah! Hallelujah! Cu lawng si lo, mi bupi hlasak thawk. bantuk in a theihtermi kha a ngaimi bu pe si amah lawng si ko. Umpitu vancungmi hna aw theih chin cang si. Kam tham than seh. Ka ṭih i kei cu ka au lo ti. Ka lanhter i senthum pa nih meithal hey dik ka zoh ko i a tli lai maw asilole a phaisa lam thlang a hlonh lai ti ka min ko ti. Ki zong ti lo a phaisa zong hlonh lo. Eh na ngam na si ra ra lo keimah lawng si hi kum hari Pathian bia kan ruat hna lai ti kan ko ti. Are ka ti ko. Nih senthum pa tu ti ma lo. Kha lio chan le army khot an ke le army khot an ke ka le a vun pur ciammam le kha lio ah khin India phaisa lo tin riak cu cu ne hin a vun chu khat le ka me ka vun pur lai ti lio sapa ka fa na hika lei kha keimah ta sile keimah ta na lak cang hika lei tu cu bawipa ta sile bawipa ta cu la ta lo India phaisa bak in bawipa ta kha amah nang te a chiah cang. Kam tham than seh. Senthum pa nih cun a cu bawipa ta na ta lo cu na zu ri le ka vun chu lai hey ka ta na lak cang. Bawipa ta si. Bawipa ta na lak lak cha cu no na ka Pathian chawnak in a nunnak sian deuh. Kam tham than seh. Cucaah lam cun a rai kho cu kalter kalter ka ti le kan kal ter i a rak kai i tlangsang kung tang ahcun cucu i cu kan phoih cucu i chungah khin nungzi cian te ka fun rih kan phoih le zeizat a si kan rel lai kan timi cu India phaisa kan tlaih rua kan timi cu India rak si lo Burma rak si. Eh a kan tan cang lai kan ti le a rai ko cu kan nawi ciammam le khuaphak hlan ah kan phak le ziah na kan he Banu phaisa si ti ko lo kan ti le kan sik kan pek ṭhan. Tidim ah an i thumnak ah sian kho sui einak ah kan i tong i Sapa hite hi la phati dinnak ah ka ti le thawngpha ka pek. Zia phaisa dah ka pek ka ti le ve mu nizan ti ni nan ka tlaih i Burma phaisa si ti nan ka pek ṭhan ko Burma phaisa si lo India phaisa si ko Bawipa nan min ah Burma phaisa dah ka thlen mi si. Kan van kan seh. Hallelujah. Tihin nei cu no zum lo te. Asinain no a tongmi bak nih tete khat mi si. Zei ruang na Bawipa chaw, zei ruang na cu mi pa a phaisa cu Bawipa nih ven piak e. Bawipa chaw a ven ca Bawipa nih chaw ven piak e. Kan tam than seh. Saza Amy sapa ke na chim lengmang hi. Saza Amy cu Amy ka le phat bal kha. Amy phat bal ti. Eh phat bal kha. Saza Amy eh, sorry. Amy fapa kha. Sasa. A phan maw? Oh, Sasa i a pa kha. Cheuhra cheukhat lawng si lo. Cheuhra cheu rian tiang a rak pemi a si. Ka thla lei ka kha zal khat bakin India phaisa a rak i ken le lampi a ralkap nih maw zan bak ah an tlaih ciammam le a thil an check dih a thil an hmu lo a zal can kau le khi zai an ti le phaisa ti le a duh lo a dang chim le lih chim a duh lo cucaah nanmah tein zoh a ti a zoh tan hna ah zia fa na tampi na ngei hi zong zong bala sa hun chok ne kam thum thang se Bawipa chaw a petu hna an chaw Bawipa le ve. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cu ka lo hna Micah nih ka ta si lo ee ti le a neitu a nu sinah a chiah i a nu nih ka fapa cu Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah Micah a ṭhangcho. Nihin ni ah kan vah vaihnak ram ah hin taksa thlarau ah a ṭhangchomi kan si khawh nakhnga ding cu Bawipa chaw a um lonak nangmah keimah chia lo hin a umnak a simi Bawipa sin chim hna usih. Hallelujah! Cucaah cun he ti Micah cu Bawipa nih a cawisan a cawisang i a konglam an vun theih tikah e ka ti kha hei riannak lei kap kha vun rel law Dan miphun nih khuatlak ding an kal. An kal i Micah inn an phak tikah Micah a ṭhancho ning le a rum ning le thluachuah a hmuh ning kha an zoh an zoh tikah an khuaruahhar. Kan fiang hna seh. Hallelujah! Hallelujah! Micah a cawisangtu cu Bawipa si. A miphun hawi vialte nih khuaruahhar in an zoh i cung ah an zohnak cu Bawipa thawng an si. Kan fiang hna seh. Hlei sarih kha vun rel law cu belte ralrin a herh mi a nu nih a fapa nih ka ta a si lo tiin a pekmi kha a nu nih hman zoh thiam lo. Khuazei dah hman? Zoh hmanh, a fapa caah milem a ser piak. Milem a ser. Ni nih ka dawtmi unau hna, nangmah le keimah nih Pathian chaw cu a umnak ding hnuk in a kan cawmtu kanmah nerchan ah chia hlah usih. Nu a simi rianṭuantu hna nih Bawipa chawhlaw hman zia thiam ding hna usih. Hallelujah! A hmannak ding zong Bawipa hal hna usih. Khrihfabu cheukhat cu cang hna. Bawipa chaw hna in haw. Eh, kum di meeting an tuah le Bawipa chaw hna lo wan hna na dak cu. Ka sinu hna an kal cu. Ka khoi ka khoi ka khoi cu lo. A thei mi ne nan thei ko lai. Cu lo sa lo. Bawipa chaw in haw zo hmanh bawlung pui hman tu cu. Bawipa chaw in haw bawl po po na hman tu cu. Bawipa chaw cu dawtu nam nihin ni ah kan nu a simi a kan cawmtu sin a kan chia lai nain nihin ni ah hi kan nu a simi riantuantu vialte nih hman zia thiam tak si. A hmannak ding zong Bawipa han si. Hallelujah! Hallelujah! Nihin ni ah Bawipa chaw cu amah Bawipa ca bak a hmang hna usih. Hallelujah! Hallelujah! A si cun te cu Bawipa chaw cu le nihin ni ah Bawipa temple saknak kan hmu. Atu khoi kan pastor pa cu kum hnih hrawng um a si ko. Ka he chachiam in seh. Jesuh min in. Atu hi Eden lai Khrihfabu nih nanmah te bak in ramdang ah crusade camping Bawipa biakinn saknak Thlarau temple saknak nih ta crusade camping hin an sawm bal maw? Sawm bal hlah. Tuak ngaingai a hau. Kanmah vui thum kan phan le a ngaite kan ti cu mi nih sawm cia mi pei nan kan au ko cu. Saṭil lian thang a phan mi nih sawm cia mi nan au ṭhiamṭhiam. Sa ca ṭhio a phan sakolom kha mi nih sawm cia mi nan au ṭhiamṭhiam. A ngaite kan ti cun Bawipa chaw cu Bawipa temple saknak ding ca phang hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Hi hnu zong ah an hi thiam hna usih. A bawlung chihnak tuktak, volleyball puhnak tuktak tu cu nan hman lai lo ca Bawipa na chawnh a si. Cucaah Micah cu Thluachuah a hmu thluahmah nain a nu nih mileng a ser le mileng te ai chiah. Khattelei kam ah Levi mipa a auh rih le Levi mipa kha tlangbawi ai chiah rih. Zohhmanh, Levi mipa, zohhmanh, Levi mipa kha Pathian biakinn a biak. Khattelei kam ah mileng kha Pathian biakinn a biak rih. Pathian thian nih a nei. Cucaah a rau lo. Nan miphun nih khua an kawl i nan miphun nih an rak fuh ciammam i mirum pa hmaika i lo vialte cu an ṭheh dih i a nei a chia vialte an lak dih i a milem zong kha an lak i cu lawng si lo Levi mipa zong kha an lak i an kalpi. Nih Bawipa thluachuah hmuhnak hi thil a si. Ka van phan seh. Hallelujah! Hallelujah! Nihin ni ah zong. hna nih an zoh i Micah thluachuah hmuhnak hi milem a si rua tiin an ruah. Levi mipa a si rua tiin an ruat. A si lo, Micah nih a rak pekmi te kha a nu nih thluachuah a pek caah Bawipa nih thluachuah pe seh a ti caah Bawipa nih thluachuah pek caah a si. Hallelujah! Hallelujah! Nihin ni kan nu nau hna kan vahvaihnak ram kip ah Bawipa tu lawmhter a si. Mileng a chia hlah usih. Minung bia hlah usih. Rian pahnih pathum te an hmuh piak mi kha bia hlah. Phaisa zakhat nih an cawnmi kha bia hlah. Aho nih kan biak lai kan biakmi cu Bawipa si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa lawnglawng lawmhter ko usih. Hallelujah! Cu lawng si lo, milem hun hlah usih. Na mawtaw kha milem ah hmang hlah ci. Na rian kha milem ah hmang hlah. Tuzan hmanh zo. Ei, thaizing zingka thaw ding ka si lo, ka pum kho lai lo, thaizing zingka thaw. Na rian kha milem ah hmang hlah. Cu lawng si lo. Ni na lo kha milem ah hmang hlah. Bawipa lawnglawng hi biak awk tlak Pathian. Bawipa lawnglawng hi sunpar pek awk Pathian. Hallelujah! Hallelujah! Nihin ni ah zohhmanh milem hi thluachuah hmuhnak si lo. Dan miphun an i palh le zohhmanh Micah thluachuah hmuhnak kha milem le Levi mipa suruan ti le an le lak le an cungah Bawipa lawng le ca Dan miphun nih an chim. Bawipa lawnglawng hi punzamter khotu, hunchoter khotu, hlawt khotu, cawisang khotu cu Bawipa lawnglawng si. Nihin ni ah Levi mipa bia hlah, mileng i chiah hlah usih. Bawipa lawnglawng lawmter hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Nihin ni ah ni chungkhar ah zeidah milem na chiah? Na ca milem. Milem na ngei. Na fanu na fapa hna hai na ca milem an si maw? Na fimcawnnak hna na ca milem an si maw? Na ngeihchiat na chawva hna na ca milem an si maw? Nihin ni ah Bawipa nak in usa na pek deuhmi paoh khan na ca milem si. Bawipa lawng na cung ah thawh hna usih. Hallelujah! Levi mipa zong bia hlah. Levi mipa lawng hmang hlah. Bawipa lawng sunpar pek pe hna usih. Hallelujah! Nihin ni ah Dan miphun an tlaunak cu zeidang lo a si lo. Bawipa lawmhter loin thluachuah an duh tuk caah milem an i chiah, Levi mipa an i chiah Bawipa lawmh lo, Bawipa nih hrawh dih hna. Zei ruang ah dah Dan miphun an tla? Kan dihlak cun thil cungah pe ko seh. Amen.